Дзӕуджыхъӕуы тагъд рӕстӕджы йӕ дуӕрттӕ байгом кӕндзӕн ноджыдӕр иу культурон объект. Сӕрды кӕрон горӕты цӕрджытӕ ӕмӕ уазджытӕн сӕ бон суыдзӕн Вахтанговы хӕдзар-музей бабӕрӕг кӕнын. Нудӕсӕм ӕнусы арӕзт бӕстыхайӕн ис хъӕздыг истори. Сӕйрагдӕр та дзы дыууын азы дӕргъы цард зындгонд режиссер. Куыстытӕ ӕххӕстгӕнджытимӕ фембӕлдысты ме мкусджытӕ. Вахтанговы хӕдзар-музейы рацарӕзт фӕнд кӕнынц сӕрды кӕронмӕ фӕуын. Бӕстыхайӕн раивтой йӕ сӕр, рудзгуытӕ сног кодтой. Дуӕрттӕ та раздӕр ам цавӕртӕ уыд, ахӕмтӕ сарӕзтой. Ныр кусджытӕ бавналдзысты музейы ӕддаг бакаст саив кӕнынмӕ. Занимаемся докомпоновкой, также реставрацией кирпичей самих. Как мы можем видеть, это еще не конечный результат. Далее они будут подогнаны под цвет и под фактуру исторического кирпича, чтобы было незаметно. Соответственно, здание в общем и целом приобретет обновленный вид, при этом сохранив свою историческую важность. Кусджытӕ пайда кӕнынц хӕрзхъӕд ӕрмӕджытӕй, арӕзт сты нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй фыццаг уӕладзыгыл уыдзӕн гыццыл театралон концертон зал ӕмӕ арт-кафе. Фенӕн дзы уыдзӕн куыд бынӕттон, афтӕ мӕскуыйаг театрты артистты дӕр. Дыккаг уӕладзыг та ирдӕй ӕвдисдзӕн Вахтанговы цард. Музейы уыдзӕн зындгонд режиссерӕн йӕхи дзауматӕ. Мы убеждены, что те сроки, которые нам ставит государственный заказчик, будут выполнены качественно и в срок. Московский Вахтанговский театр в лице директора Кирилла Крока регулярно бывает здесь на объекте, не реже раза в месяц, и буквально в ежедневном режиме контролирует ход работ. Ацы хӕдзары зындгонд режиссер Евгений Вахтангов арвыста йе рыгон бонтӕ. Бауарзта театр ӕмӕ сфӕнд кодта йӕ курдиат Мӕскуыйы равдисын. Ныр ноггонд музей суыдзӕн Дзӕуджыхъӕуы историон хайы аив бӕстыхӕйттӕй иу. Дзӕдзойты Фатимӕ, Гӕлӕбаты Аннӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.